Avant, ces humours cruels, lesquels, d'une naissance unique, la métamorphose incestueuse enfanta de son père l'étang. L'erreur et le vrai, ils sont chassés dans la terre des surfaces obliques, toutes ces natures brillantes qui l'ornaient en silence bien avant. Ils nous ont laissé pratiquement rien pour crédence et bien, sauf l'effort de tout mettre dans les maîtres rimés et emphatiques. Une dame sorcière jadis vivait au sommet de l'Atlas, où la course ne se poursuit plus haut, au sein d'une caverne, près d'une source. Sa mère était l'une des Atlantides à présent couverte. Le soleil qui se prend de tout n'a jamais été brûlé dans ces péripéties de par l'ampleur des continents et de ces mers vertes par une créature aussi charmante telle qu'elle s'épamait dans les tièdes et sombres contours du profil qu'il lui a posé. Une ravissante demoiselle portant des guirlandes lumineuses faites de ses propres beautés, ses yeux sans fond comme le son, les espaces ouverts d'une clarté sans censure. La nuit obscure, celle qu'on voit entre les toitures des trèfles d'un temple, sa chevelure obscure, les fades cerveaux divaguent en transe d'une moue mielleuse. Je pense sa forme, sa douce bouche souriante qui va briller loin, et sa voix tempérée que j'entendais comme l'amour, et je dessine toutes les formes qui vivent dans sa découverte d'études et de vierges. Et d'abord venu, léopard sali, chameau prolongé, la première, la girafe, puis l'éléphant qui n'a pas peur parce qu'il est sage, ensuite le perfide Ophidian, dans la flamme de fougère de ses propres volumes, enveloppé, toute sauvage et sanguine espèce vineuse, domptée par prière de ses regards davantage gentils dans l'ivresse et le rivage, et chaque animal, à la source pulsante du cœur, ajusta au pouvoir de la beauté chacune de ses mœurs.